बेनो थानसालिया Agdating gaनो ना आखिथिं आगदाथिंसो गानो आगदाथिंसो गानो आगदाथिखा नङालै नैजौसो हेन्देलावसो गारजायो 20 थाखा गोथारिनो बेबायदिखौ माबायावसो नुयोलै बे गारिफोरावसो नुयो माबाफोराव बिदि खानाय फैसा 20 थाखा 10 थाखा नों माखौ नङा आंनि गारियाव हालायसिगोन बेयो आंनि गारियाव खासिगोन अ दे गामिनि मा बोरै मिथिदा गामिनि नङाना गार'इलावसो थायो जै जाथो आफा बोराइफ्रा मोजां मोजां लाखिदो जै होनांगौलै गासिबो र' फोसावगिरि नालाय मा बेलाय दिरुङा बेलेगसो दै सारगोना लादो ओंखाम गोरलैसो Ulanda. Kamar gongse banyak lagi. Ini sahaja khagene. Khagene makatine. Oh ini. Oh ini. Siapa? Rani ni orang baik lah dengan jodoh. Ini keperluannya miramis soalnya nuan zanaya dali soabin ini labreo kacau kan mana guys ni ada itu mana onla mana kan onla lay fakri onla jeng mana kan dah oh jadi siapa ni Main out sekarang ini. Bapak kiri boleh di sini apa ini? Lihat pun aku bawa, mata aku. Saya yang saya di sini.
Langnya sarlana. Ada lang deh. Ebar na Hindi ni udah Hindi. Ebar Hindi. Jangan main